Notun YouTubers khan kiman jon ase, apni khan etu video ekbar sai lobi de, apni khan karne bishi hoshiar kuribole laga kotha ekta koi ase. Moi khan YouTube te manu khan logote nakoi kena, malik khan logote nakoi kena, kun manu laga video khan bi upload nakoribi. Kile hoile ami khan pra najani bishi jon pra na, YouTube pra malik logote janai di kun manu pra kuntu video cholai ase. Etu pra ketiaba apni famous YouTubers khan laga videos khan tai khan logot nakoi kena, nahole tai khan logote nahudi kena, tai khan laga permission naloi kena apni pra upload kuri kena ase koile toh, turant tai khan logote YouTube pra notify kuri dibo. To tai khan pra apni logote bisari bisari ahi kena action lobo paribo, legal action. Etu apni logote fine lobole pare, nahole apni logot face to face kotha kuribo pare, nahole to tai khan laga videos khan to biya rasta phale viral kuri dise koile to apni jail te jabole bi paribo, kineka hoile bi tai khan action lobo paribo. Etu karne YouTubers khan ketia YouTube partner hobo, YouTube partner mane tai khan laga channel monetize kora shuru hobo, manu khan pra tai khan laga video khan to upload kuri ase koile tai khan logote direct minute second te notify kuri dibo. Apni laga video tai pra eneka upload kuri kena ase koi kena tai khan pra detail te dikhai di YouTube pra. Etu karne ketia manu khan laga video eneka malik ke nakoi kena apni pra nahole ami pra upload kuribo, tai khan logote YouTube pra janai di. Etu pra tai khan apni ke nahole ami ke bisari bisari ahi kena action lobo paribo. Etu pra bishi hoshiar thakibi. Apni khan YouTubers khan ase, grow hobole sob manu mon jai. Hoile bi nijor pra bona video, original content khan hi upload kuribi. Hoile bi manu khan laga videos khan tu ketia bi tai khan logote nahudi kena upload nakuribole etu janai di ase. Kile hoile tai khan logote copyright match tool laga page te dikhai dibo, to apni ke bisari bisari ahibo pare kunba manu khan, aro apni logote action lobo paribo, apni khatara te jabole chance ase koi kena yate tak pohonchai di ase.